Kodi mungamvese bwanji munthu kusintha tsiku lake lobadwa osati chaka koma tsiku lenileni? Kodi ichi ndi chizindikiro chachiyani? Kupenga, kusintha moyo, kapena pali chinsinsi chobisika? Lero tikulowa modzama kwambiri mu nkhani ya mmodzi mwa anthu odziwika kwambiri mu nyimbo za ku Africa, Peter Okoye. Koma samalani, iyi si nkhani ya birthday okha, ndi nkhani ya abale awiri omwe ali ngati chimodzi koma tsopano ali ndi mbiri ya mikangano. Ndi nkhani ya ndalama mamiliyoni, ndi nkhani ya banja lomwe linagawanikana pagulu, ndi nkhani ya choonadi ndi mphekesera zomwe zikusokoneza anthu ambiri. Khalani nane mpaka kumapeto kwa video chifukwa tikufotokoza zonse osasiya chilichonse. Ndipo mu video ya mtsiku la lero muli ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Peter Okoye ndi m'bale wake wa Paul Okoye omwe anabadwa ngati mapasa, ndipo adabadwa mu Novemba pa 18 mchaka cha 1981 ku Nigeria. Ali ang'ono anali wokonda kuvina kwambiri, ankatsatira ma groups akunja monga Michael Jackson. Anali amodzi mwa anthu amene ankawachita inspire. Anayamba ngati ma dancers asanayambe nyimbo. Mu nthawi ya skulu anayamba kupanga gulu lawo, ankachita ma shows ang'ono pang'ono anakhala akudziwika. Ndipo kuchokera mchaka cha 2003 kufika mchaka cha 2014 apa ndiye nthawi yomwe dzina lawo linaphulika. Anakhazikitsa gulu la P Square. Nyimbo zawo zinayamba kugunda pa ma radio ndi ma TV station. Anakhala pakati pa ma artist olemera komanso otchuka kwambiri mu Africa. Zinthu zofunika pa nthawiyi, matuwadzi pa dziko lonse. Anali amodzi mwa anthu amene ankabukidwa kwambiri kupitisidwa ma show osiyanasiyana kuti akachite perform, komanso akhala akutenga ma awards ambirimbiri pa dziko lonse lapansi, komanso akhala akuwina ma contracts akuluakulu, ndiponso akhala akuchita ndalama zambiri kwambiri. So management yawo zinthu zambiri zinkayendesedwa ndi mchimwene wawo wamkulu yemwe dzina lake linali Jude Okoye. Ndipo nthawi imeneyi anthu ankaona ngati ndi gulu losagawanika konse. Koma mchaka cha 2014 kufika mchaka cha 2015, koma kumbuyo kwa kupambana zinthu zinayamba kusintha, kusagwirizana pa zisankho. Peter ankafuna kusintha zinthu zina mu gulu, Paul ankafuna zinthu zipitirire monga kale. Apa ndipo pamene panayamba kususana kwa maganizo kwa anthu awiri amene akhala akuyendera limodzi kuchokera mu ulendo wawo wa umwana ndi kufikira kutchuka komanso kuchita ndawo ndalama zimene ali nazo. Ndipo nkhani yachiwiri inali nkhani ya ndalama ndi ma royalties. Ndalama zinkakhala zambiri koma panali mafunso: kodi zikugawidwa bwanji? Ndani akulamulira ndalama zonse? Ndipo chinthu chachitatu, management ya banja. Jude Okoye ankalamulira zambiri, malo mwake Peter anayamba kusakhutira. Apa ndiye panayamba kusakhulupirirana kwa anthuwa amenenso adali amu family imodzi. Mu 2016 mpaka 2017 zinthu zinakula kwambiri. Kukangana kunakhala kwa pagulu, anthu anayamba kumva nkhani zawo pa social media. Zinthu zina zofunika, Peter anasiya kugwira ntchito limodzi, anayamba kupeza njira zake zayekha. Ndipo mu 2017 P Square inatha monga mwalamulo. Izi zinagwetsa mafani ambiri. Kuchokera mchaka cha 2017 kufika mchaka cha 2021 adayamba kukhala oyimba a solo, kapena kuti oyimba amene aliyense akuyimbira payekha osafunanso mnzake. Pambuyo pakugawanika, Peter anasintha dzina ndi kukhala Mr P, ndipo anayamba solo career yake. Anayesesa kuzipanga yekha ndipo anatulutsa nyimbo zake zimene mu nthawiyo zidayamba kumveka ndi dzina la Mr P. Ndipo izi zinali nyimbo zimenenso mu nthawiyo zinatekesa kwambiri. Tikabwera mbali inayi ya Paul,
anasintha dzina ndi kukhala Rude Boy, ndipo iyenso anayamba moyo wake wa solo, ndipo anakhalanso naye ndi mahiti ake amene mu nthawi adateketsa kwambiri, anthu adawakonda ndi kuwalandiranso bwino kwa basi. Ndipo anthu ambiri ankayerekezera nawo nthawi zonse. Anthu ankati P-Square inali yabwino kuposa solo. Anthu ena ankaganiza kuti kukhala limodzi mmene adalire mbuyo muja zinawapanga kukhala anthu akuthekera, komano umene adayamba kuyimba aliyense payekha anthu akamachita compare amaona kuti polanso mu nthawi imene anali gulu kusiyana ndi pomwe ali solo kapena akuyimba mwayekha. Ndipo mu 2021 mu Novemba mwadzidzidzi mabasawa anabwereranso limodzi, ndipo anaoneka limodzi pa TV ndi social media. Mwanjira ina zinaonesa kubwererana ndi kugwirizana kwawonso ndi kuyamba kuchitiranso zinthu limodzi maka za music, ndipo anthu anasangalala kwambiri. Mafans anaganiza kuti mavuto omwe adalipo mbuyomo omwe adachititsa kuti gulu lithe athaso pano, ndiye kuti padakali pano mgwirizano wabwerera, ndiye kuti anthuwa abweranso ndi kuchita zosangalatsa mafans awo. Mashows anayamba kubwerera, ndipo izi zinayamba kuoneka ngati nthawi yachisomo yabwenzeresedwa, ndipo anthuwa ayambanso kumvana, ayambanso kuchitira zinthu limodzi. Koma zinthu zinasintha kachiwiri kuchokera mchaka cha 2022 kufika mchaka cha 2025. Apa mpomwe zinthunso zidasintha. Ngakhale kubwererananso kunachitika, mavuto sanathe kwathunthu. Nkhani ya ndalama idalinso gwero la mavuto akuluakulu apakati pa anthu awiri amenewa, Peter and Paul Okoye. Panali mafunzo atsopano pa ndalama, madeals atsopano sanali kumveka bwino. Nkhani ina inali trust kapena kuti kukhulupirirana. Kukayikirana kunabwereranso mu gululi. Zinthu zina zinatuluka pa gulu, adayamba kuululana zinthu zina zimene zidali zoyenera kukhala zobisika. Ndipo nkhani yachitatu inali nkhani yokhuza legal issues. Nkhani izi tsopano zinapititsidwa ku mabwalo a milandu, zimene zinapangisa kuti zinthu zikhale zovuta kwambiri. Apa ndiye ubale unayamba kusokonekeranso monga udachitira mbuyomo. Ngakhale anthu anali ndi chiyembekezo chonena kuti ubale uwabwereranso, komano atathanso kulumikizana zinali zokhumudwitsa kuonanso anthu aja alekana, asiyanso kuchitira zinthu limodzi. Koma nkuti mu nthawi mafans awo ali ndi chiyembekezo chokuti zinthu zatha, koma kukhumudwa kunadzanso kwa mafans kuona Peter and Paul Okoye akulekananso mu music industry. Nkhani yayikulu imene yagwedeza dziko tsopano ndi nkhani ya birthday mchaka chino cha 2026. Mwezi uno wa April, Peter yemwe amadziwika ndi dzina loti Mr. P mu nthawi yakuimba ekha walengeza kuti sazakondwereranso birthday yake pa 18 November, date imene anabadwa pamodzi ndipo Okoye monga mapasa takamba kale kunena kuti anthuwa adabadwa mapasa. Koma Mr. P wasintha date ndipo wanena kuti tsopano wasankha date ya pa 30 November kunena kuti ichi ndi chisankho cha iye mwini, ndi chisankho cha payekha. Ndipo anthu mafunso ambiri awadzera, kodi munthu angakwanise kusintha tsiku lobadwa? Pa 30 November chaka chino cha 2026 ndi pameneno Peter akondwerere birthday yake. Koma pa chilungamo chake anthuwa anabadwa pa 18 November, ndipo date iyi ndi imene anabadwa anthuwa monga mapasa. Koma mmodzi mwa iwo walengeza kunena kuti sazakondwereranso pa 18 November ngati tsiku la birthday yake. Kufotokozera mozama, kusintha tsiku lakubadwa sikuti izi zachitika chifukwa choti birth certificate ndiyo sinthaso, ndipo sikuti wasintha mbiri yake mwa malamulo ayi. Iyi ndi symbolic decision zimene zikutanthauza kuyamba moyo watsopano, kuchoka pa zakale zonse kuyika malire atsopano. Mwanjira ina uku ndi kukulisa udani omwe ulipo, umene tsopano mwanjira ina akuufikiza pa chiyindeyinde udaniwo tsopano.
kusiya zinthu zoyipa, mikangano ya mbanja, zovuta zomwe zinamupweteka, komanso mental reset kapena kuti kudzipasa mtendere, kuchepesa pressure ya anthu. Chinthu china ndi kusiya control kapena kulamulira moyo wake yekha osadaliranso mbiri yakale. Zosimikizika ndi zakuti anthuwa anabadwa pa 18 November mchaka cha 1981, komano P-Square inagawanika mchaka cha 2017 ndipo anabwererananso mu 2021. Mavuto anabwereranso pambuyo pake, ndipo mwezi uno wa April 2026 Mr. P walengeza kusintha kwa tsiku lakubadwa. Pali mphekesera zofala kwambiri kunena kuti anthuwa samalankhulitsana nkonse ngakhale ali pachibale, ndipo pali mbiri ina yofotokozedwa kuti ndalama zinabedwa kwambiri kuposa momwe anthu akunena. Kusintha kwa birthday ndi chifukwa cha mkangano watsopano waukulu, ndipo ena akukhulupirira kuti gululi silizabwererananso konse, koma palibe umboni wokwanira pa zambiri mwa izi. Zambiri zimachokera pa social media zimene pa chizungu timangoti ma speculations. Koma choonadi ndi ichi: kusagwirizana kwakukulu kulipo ndithu, koma ubale sunathe 100%. Nthawi zina amaoneka ngati akuyesera kukonza zinthu, nthawi zina zinthu zimabwerera mbuyo. Izi zimasonyeza kuti ubale wa banja ndi wovuta kwambiri kuposa business kuti uthe. Maphunziro omwe tingaphunzire pa nkhani ndionena kuti nkhani ikutiphunzitsa kuti ndalama sizitanthauza mtendere. Ngakhale muli olemera, mavuto angakhalepobe. Mwa njira ina ndalama zili apo, koma mavuto amadzabe, mikangano ndi kusemphana kwina kulikonse kumadzabe ngakhale anthu ali ndi ndalama. Chinthu china, banja ndilofunika koma lovuta. Kusamalira ubale kumafuna khama, kumafuna kukokerana, sikufuna kupsa mtima mwapafupipafupi, zina zimangofuna kumvetsetsana. Chinthu china, kusankha payekha munthu nkofunika. Anthu ayenera kukhala ndi ufulu pa moyo wawo. Mwa njira ina, zisankho zilizonse ziyenera kulemekezedwa. Kuyambiranso moyo nkotheka ngakhale mutadutsa mu zovuta zochuluka. Nkhani ya Peter Okoye siyakusintha tsiku lobadwa kokha, ndi nkhani ya munthu amene wakhala nkupambana ndi mavuto, ndi nkhani ya banja lomwe lakhala pamwamba koma linasokonekeranso, ndi nkhani ya munthu amene akufuna kuyambiranso moyo wake. Kusintha tsiku lobadwa kungaoneke ngati chinthu chaching'ono, koma nthawi zina zinthu zing'ono-zing'ono zimakhala ndi tanthauzo lalikulu kwambiri. Inu mukuganiza bwanji? Kodi ichi ndi chizindikiro cha mtendere kapena chisoni? Lembani comment yanu, komanso chitani like video iyi ndipo muchite subscribe kuti musaphonye nkhani zina zofanana ndi iyi. Tionana mu video yotsatira, ndipo kumbukirani, nthawi zina kuyambiranso moyo kumayamba ndi chisankho chimodzi chokha. Tionane mu video yotsatirayo, ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mark Thompson. Pitirizani kuonera ma video zosiyanasiyana pano pa Sam Mavita YouTube channel.